Ewê cîranê wî yê jê emîn nebit. Ebû Hureyre Xwedê jê razî bit dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, E bi Xwedê ew baweriyê naînit, e bi Xwedê ew baweriyê naînit, e bi Xwedê ew baweriyê naînit. Gotin, Ew kî ye ey Pêxemberê Xwedê? Got, Ewê cîranê wî yê ji xerabiyêt wî emîn nebit.